Tšau! Eelmisel nädalal rääkisime me teiega ülikoolist. Kui teil see osa mingil põhjusel vahele jäi, siis ma panen selle linki siia alla kirjeldusse. Me rääkisime mu koos mu kursaka Heleniga kogu meie ülikooli kogemusest siiamaani. Ja ma jagasin teiega seal episoodis, et ma käisin ka Tartu tudengipäevadel, millest sel hetkel, kui te seda osa kuulate, on juba tõenäoliselt päris palju möödas, aga mis seal ikka? Ma seekord tahtsin detailsemalt laskuda ühte kindlasse intsidenti, mis minuga tegelikult seal tudengipäevadel juhtus ja mis mind kuidagi väga mitmetel asjadele korraga mõtlema pani. Ja eriti minu mõelest on need teemad relevantsed nüüd, kui suvi on vaikselt lähemal ja mul on tunne, et isegi kui sa tavapäraselt nende asjade kokku ei puutu, siis suvel see tõenäosus on küllaltki suur. Ehk teise sõnu, suvel hakkavad inimesed pidutsema ja suvel tärkab peo kultuur taas. Ehk täna ma räägin sellest, miks mulle tegelikult väga vahepeal ei meeldi peol käia, aga miks ma seda ikkagi teen. Nüüd ilmselt, et see ei ole nagu mingi selge vastusega küsimus. Ma pole isegi kindel, kas esimene väide, et mulle ei meeldi enam peol käia, vastab nagu 100% tõele või mitte. Aga sellepärast ma tahtsin seda episoodi teha. Ma tahtsin teiega natuke nagu kõva häälega arutleda mõndade asjade üle ja vaadata, kuhu me sellega välja jõuame. Nii et ma olen täna tulnud oma autosse, keda huvitab siis tegelikult üldsegi sel põhjusel, et minu kodu kõrval on nii kõva ehitus, et see müra reaalselt kostab meile tuppa. Aga ma olen tulnud siia autosse ennast sisse seadnud, mul on väike vitamin well awake minuga kaasas ja ma olen valmis teiega oma mõtteid jagama. Kust me siis alustame? Ma võibolla teen lühikese recapi neile, kes eelmist episoodi ei kuulanud, aga ma käsin Tartus tudengipäevadel. See oli väga lõbus. Lühidalt me jõudsime reedõhtul sinna, käisime ühel peol, vahu peol. Järgmine hommik ärkasime küllaltki hõredas olekus ja päeval käisime siis sellist tudengüritust nagu Wipeout vaatamas. See oli väga vaffa, ma soovitan kindlasti seda osa kuulata, kus ma ka täpsemalt räägin kogu sellest üldisest kogemusest, aga see asi, millest ma tahtsin täpsemalt rääkida, on see sama vahupidu, mida ma tegelikult ka seal osas mainisin ja rääkisin, et see natuke nagu lõppes minu jaoks veidikene ootamatult. Ma teen teile väikse story time siis selle kohta, sest see on selline minu mõelest väga hea sissejuhatus minu tänasesse filosoofia episoodi. Ma mäletan, et kui ma alguses rääkisime, et aja vahupidu, siis ma absoluutselt ei mõelnud selle peale pikemalt. Ma olin mingi jaa, muidugi lähme, sobib. Ja mida lähemale see jõudis, seda rohkem maksin vaikselt aru saama, et Marias ei ole lihtsalt pidu, vaid see on reaalselt nagu tudengipäevade full on üritus, nii et sinna tõenäoliselt tuleb päris palju inimesi. Ja reaalselt nagu see auto sõid Tartusse. Ma olin nii väsind, et ma haigutasin ühe minuti jooksul vist mingi 20 korda terve tee ja samas ma nagu ka ei suutnud magada, sest mu keha oli nagu nii elevil ja seal oli nagu ühesõnaga mitu asja kuidagi toimus korraga. Me jõudsime Tartusse, ilustasime kõhud täis, jumal tänatud, kui mul oleks veel kõhtka tühi olnud, ma oleksin vist see lappes olnud omadega. Saime kõhud täis rahulikult, käsime kolmestillis söömas ja me tellisime sealt mingit passioni jooki. Ma ei mäleta, mis asi see oli, nagu mingi punch stiilis jook vist. Ja see tuli siukses hiiglaslikus flamingos ka veel. See oli väga lahe. Ma panen sellest pildi siia ka, kes meid videoga YouTubeist vaatavad, mida ma soovitan teha. Nüüd ja me ime seda vaffat jooki, ma sõin kõhu täis, kõik oli super, me läksime tagasi koju, ma hakkasin meiki tegema. Kõik oli fine, kuni me siis jõudsime teiste sõprade juurde, kelle juures me tahtsime soojendada. Okei, väike kõrvale põige, mis on minu go-to jook peol? Ilmselgelt siin ma räägin kõikide oma täisealiste kuulajatega. Kui sa oled, kuigi ma tean, Ma olen olnud alajaline, kes vaatas Tana Mojo videoid. Kui te teate, kes on Tana Mojo, siis te teate, et ta on nagu üks skandaalsemad YouTubereid terves maailmas üldse. Ja ma mäletan, ma kuulesin huviga tema peolugusid. Mitte sellepärast, et minna kohe neid järgi teha, aga lihtsalt see oli huvitav. Igal juhul. Mis on minu go-to jook? Minule meeldib juua skinny bitchi, mis siis on põhimõtteliselt viin koos laimi, vahel ka sidruni veega või nagu sidruni mahlaga, vabandust, laimi ja sidruni mahlaga ja mulli veega, sest see on kõige puhtam. Mul ei teki riski, et mul hakkab iiveldama, ei midagi. Aga kuna ma olime mu sõprade juures, siis meil kuidagi see joogi tegemine ei õnnestu nii hästi kui tavaliselt. Algus me ka ei leidnud jääd, see jook oli soe ja ma joon seda ja mul tuleb nagu instant selline refleks ehk nagu ajab natuke öökima, ma olen nagu ma ei suuda sellist asja juua. Jumal tänatud, et ma väga ei sundinud ennast seda jooma, aga kuidagi tol hetkel
mul nagu tekis sõike blokk, et isegi kui me hiljem saime jääd ja nagu need joogid maitasid väga vahvalt, siis see kuidagi ei tahnud üldse mul alla minna. Plus meil oli ainult natuke aega, ehk mul oli ka surve, et okei, joorut oma jook ära, et sa ei hakka hiljem seal vahupeal ju kallirahast ostma endale mingid kokteile. Ehk juba see oli nagu esimene red flag, kus ma oleks pidanud aru saama, et okei, Maria, võibolla on aeg natuke tuua oma ootuseid tänas õhtu osas alla, sest sa oled üleväsinud, sul väga ei lähe alkohol ka alla, et need juba oleks pidanud olema esimesed märgid, aga ei, noh, absoluutselt mitte ju. Miks sa peaksid kuulema esimesi märke, kui sa saad pimesi edasi panna? Ma ei tea. Me hakkame sinna poole minema, me tellime taksood, kõik on väga vahva, kuniks me siis jõuame sinna. See oli nagu põhimõtteliselt parklapidu ja vahupidu koos, kes tudengipäevades midagi teavad. Või noh, parklapidu, kus vaht oli ka vist sisuliselt, nii oleks kõige korrektsem öelda. Ma juba näen selle nagu sissepääsu juures lihtsalt räigelt inimesi. Ja siis ma olen mingi, millesse ma ennast mässind olen. Ja tol hetkel ma olen täpselt sellises nagu kuidagi olekus ka, et ma ei ole nagu täiesti kaine ilmselgelt, ma olin seda passioni asja joonud, mul oli see kokteilal, aga ma ei olnud ka nagu piisavalt lõbusas tujus, vaid ma olin seal kuskil ebamugavas vahepealses faasis nagu. Kui ma sinna faasi vahel kinni jään, mida ei juhtu väga tihti, aga kui see juhtub, siis tihti hiilib ka selline ärevusligi ja ma vaatan neid inimesi ja mul tekib räige paranoia. Ma räägin nagu hiljem põhjalikumalt ka sellest, miks mul siuke paranoia tekib, aga tol hetkel mul on siuke hästi vastik olla. Mul on kogu aeg tunne, et nagu iga, ma näen igat inimest nagu mingit potentsiaalset tuttavad, keda ma ei taha näha või mõnda inimest, kes mind teab, keda ma ei tea. Ühesõnaga siuke nagu natuke ebameeldiv tunne. Me jõuame sinna kohale, siis ma juba vaikselt tunnen, et asjad nagu hakkavad kuidagi minema sinna suunas, mille fänn ma nagu ei olnud. Aga ma ainult olin positiivne, ma mõtlesin tead, miks mitte. Let's give this a chance, it's fine. Lähme sisse. Meie seltskond oli ka selline, et seal ei olnud kõik inimesed, keda ma tean. Seal oligi nagu umbes pooled inimesed, keda ma tean ja kes olid mulle väga lähedased ja pooled inimesed, keda ma kohtasin põhimõtteliselt esimest korda või olin ainult mõned korrad näinud. Aga meil nagu seltskond oli isenesest hea, kuigi nagu osad meie seltskonnast kindlalt olid juba nagu väga valmis full on raveima ja mul oli väga hea meel nende üle, aga nemad siis tirisid meid sinna tantsupõrandale, ma hängin seal, ma nagu isegi mind väga ei kutsu tantsima, kui me oleme seal mõnda aega olnud, siis mul hakkab pärast ka selg ja jalad valutama, sest ma reaalselt olin füüsiliselt ka nagu nii väsinud ja kuna ma ka ei olnud ka midagi rohkem peale joonud, mis jumal tänatud, et ma seda ei teinud, aga see nagu, see ühesõnaga selle tulemus oli see, et ma nagu vaikselt kainen esine, siis samas oli siuke vastik olla ja nagu mugav ühe sõnaga. Ja siis maksime otsima kohta, kus istuda, kell oli äkki mingi üks siis või me olime nagu mõned tunnid või ütleme mingi tund aega tegelikult seal peol koha peal olnud. Ja nagu Anna oli ka minuga mu parim sõbranna ja ta nagu, ma nii nägin, kuidas ta üritas mind cheeronida, et oli mingi jõululu, ütle kohe, kus tahad ära minna, ütle, nagu väga oli nii-öelda häälestunud minu vajadustele, mille üle mul oli väga hea meel, aga tol hetkel isegi see ei aidanud. Me hakkame otsima kohta, kus istuda. Pidage meeles, mul on seljas minu õe käest laenatud tema väga kallis selline karvane fancy jakk. Ma panen ka selles siia pildi, kes tahavad sellest lisadetaili. Ja mingi turuk tuleb must mööda ja ajab terve oma joogi mu käe peale, ehk siis nagu mu varuka peale, selle kasuka varuka peale. Ja sel hetkel ma olen done. Ma lähen istun maha. Ma hakkan kõigile rääkima, kuidas ma vihkan purjus inimesi. Ka sellest ma räägin hiljem põhjalikumalt. Aga see on see, mida ma lihtsalt korrutan. Ma vihkan purjus inimesi. Ma tahan fucking koju minna. Ma hakkan tellima taksot. Aga samas nagu see oli veitsüge egolaks, või no mitte egolaks, aga see oli veitsüksest nagu trotsis tulev reaktsioon, sest ma tegelikult kartsin, et keegi ei taha muga koju tulla või nagu ma ei tahnud kedagi sundida endaga koju tulema. See oli a whole mess. Aga siis õnneks nagu ma ei pidanud üksinda koju minema. Me võtsime takso, aga ma olin nagu ise nii endast väljas, et nagu teised pidid minuga tulema koju ja ühesõnaga see oli väga selline keeruline olukord. Ma nutsin taksos endast kõik välja, ma läksin koju, nutsin seal lihtsalt kõik välja. Ma ütlesin mingid asju, mis olid väga-väga harsh. Kuna mul nagu mõistus oli peas ja ma ei olnud nagu mingi väga eufoorilises tujus, siis ma muudkui mõtlesin kogu aeg peas erinevaid asju. Järgmisel hommikul mul küll oli kõik fine, nii et sellised, kus ma sain aru, et okei, 90% eilse õhtu puhul oli nagu süüdlaseks minu väsimus, ehk see ei olnud nagu midagi hullu, aga nagu ma ütlesin, ma mõtsin päris mitmel asjale. Esimene asi, mis nagu mul kogu aeg ketras peas oli see, et ma hakkasin kuidagi kahtluse alla seadma, miks ma üldse pidudel käin. Ehk siis nagu, mis on minu pidutsemise filosoofi üldse praegu 20-aastasena? Sest kui mul see mental breakdown õhtul kodus oli, siis mu käest küsiti, et okei, aga miks sa siis üldse peol käid, Maria? Või nagu põhimõtteliselt pakuti välja, et nagu äkki sa siis ei käi üldse pidudel, kui need sinu jaoks nagu nii piinarikkad on. Ja siis see pani mind mõtlema. Ja ma annan teile väikse nagu võibolla ajaloo kontekstiks. Aga ma teen väikse joogipausi ka üks hetk. Väikene taustalugu teile kontekstiks on see, et ma hakkasin esimest korda reaalselt pidudel käima siis, kui ma juba olin
18 saamas nagu 17. aasta lõpus, mis on päris hilja võrreldes osade mu sõpradega, kes reaalselt hakkasid käima nagu mingi alaka pidudel klubides, kui nad olid 14. Aga no kõikide kogemus on erinev. Mina olin 17 saamas kohe 18 ja mul oli siis selline esimene nii-öelda pidutsemise faas elus. Ja see pigem seostus sellise nagu rebellimisega ja trotsiga ja ma üldse nagu katsetasin alkoholiga esimest korda, et aru saada, kuidas see mulle mõjub ja seal oli nagu palju erinevaid kogemusi. Ja siis peale seda ma olin 2 aastat püsi suhtes ja ma nagu sellepärast kuidagi väga ei viitsinud sel ajal oma elus pidutseda. See oli see, kus ma lõpetsin gümnaasiumi, mul kuidagi väga palju tähtsid asju elus toimus. Ja ma nagu käisin ikka, kui olid mingid sünnipäevad või asjad või festivalid, ma nagu käisin, ma olin kohal, aga mul oli olemas nagu partneri näol selline väga hea comfort zone. Nii et ma pigem kaldusin sinna taking it easy poolele ja pigem sellise rahulikuma, nagu peo pidutsemise mõistes siis rahulikuma inimese poolele. Aga siis nüüd eelmine suvi oli mul peal selline Maria 2.0 pidutsemise faas. Ma olin värskelt vallaline. Ma tahtsin seda natuke välja elada. Ehk ma põhimõtteliselt, mul oli nagu uuesti see peofaas, aga ilma sellise teismelise surveta. Ilma surveta, nagu tead ikka, kui sa nagu esimest korda katsetad alkoholiga ja kõik su sõbrad teevad seda, siis sul on ikka veitse surve, et sa pead olema purjus või et mis sa tuled peole, kui sa ei ole nagu, ei joogos meiega. No kõik mingi sellised, mis by the way on täielikud lollused. Neil ei ole mingit tõepõhja. Aga ometi nagu sellised tunded mind ikka nagu natuke valdasid, aga tol hetkel, mis ma olin 19, olin siis eelmisel suvel ja kõik oli nagu, kõik oli lõbus. Reaalselt märksõna oligi lõbu. Ja kuna ma olin vallaline, siis ilmselgelt sul on veits ka selline nagu soovude inimestega kohtuda ja nii edasi, nii edasi. Nii et see oli nagu eelmine suvi ja siis sügisel selle rahunes meits maha, sest me hakkasimegi nagu megalt tööd tegema jälle ja ma olin valmis natukene nüüd taastuma sellest suvest, mis oli. Ja nagu kuidagi mida vanemaks ma saan, seda rohkem ma väärtustan oma aega ja oma energiat ja nagu seda rohkem ma olen ka hakkanud mõtlema iga kord, kui ma kuskile peole lähen, et miks ma sinna lähen, mis mu nagu eesmärk on ja minu jaoks praegusel hetkel elus kui see pidu või see, mis iganes üritus, sotsiaalne kogunemine, mis on seotud ka alkoholiga, kui see ei ole nagu 120% väärt seda, siis ma ei taha oma aega sinna raisata. Ja kui see alkohol, siis noh, võtame näiteks on ju, või mis iganes nagu seisund, noh, peamiselt siis alkohol, kui see ei anna nagu kogemusele midagi juurde, siis see on minu jaoks täielikult raisatud aeg. Ja nagu ma usun, et enamik meist teavad, et ilmselgelt nagu see, kui sa otsustad üks õhtu kuskil peol olla, sa kõigepealt sa kulutad enne energiat sinna minekule, sa kulutad raha, et sa alkohol või jook endale osta ja siis sa hiljem maksad seda hinda läbi selle, et sul tõenäoliselt järgmine päev ei olegi ka värskem olla. Nii et siin ma hakkasingi mõtlema, et miks ma üldse nagu tänasel päeval peol käin ja mind täiega aitas nagu reaalselt enda asjade välja kirjutamine, siis peale seda ma panin ka kirja asjad, mis mulle tegelikult nii väga pidutsemise juures ei meeldi. Võib-olla te saate samastuda. Number 1. Ma hakkasin mõtlema selle peale, et nagu ma kuidagi olin väga segaduses sellest, kuidas ma sinna Tartu olukorda olin sattunud, sellepärast, et tavaliselt siuke asi ei juhtu minuga. Ja tavaliselt, kui ma ei soovi minna, siis ma lihtsalt ei lähe kuskile peole. Kui ma olen väga väsinud, siis ma tavaliselt kuskile ei lähe. Ehk nagu te võite eeldada, siis minu jaoks nagu vahel teatud õigetel tingimustel mulle meeldib koos oma heade ja lähedaste sõpradega auru välja lasta. See on see nagu number 1 põhjus, miks ma ikkagi iga mõne tagant kuskil tantsupurandal jalga keerutan. Ja. Aga see eeldabki minu jaoks, ma sain aru 2 asja. Number 1 head seltskonda. Või vähemalt kedagi, kes seltskonnas on minu jaoks lähedane, või number 2, number 2, ka piisavalt füüsilist energiat. Ja mul on tunnud, et selle Tartu olukorra puhul, mul oli väga kindlalt läbimõeldud see sõpruskonna teema, mul olidki seal inimesed, kes olid väga lähedased, ja samas seal oli inimesi, keda ma väga ei teadnud, aga kes endiselt nagu olid väga sümpaatsed mulle, kellega ma tahtsin hängida, aga ma olin selle energia poole kuidagi täiesti unarusse jätnud ja nagu kuidagi ära unustanud, nii et võib-olla ka sellise põhjus, miks see nagu natuke lappe läks. Ja teine asi nagu pidutsemise on see, et minu mõelest see vahel on ka selline nagu, või noh, ta ongi sotsiaalne tegevus, aga vahel ta on ka selline nagu, okei, ma toon pigem näite sellest, kuidas nagu pidutsemine ongi reaalselt nagu sotsiaalne norm või tegevus mingites olukordades. Näiteks, kui suvel toimub beach grind, ehk siis nagu üks suurimaid festivale, mis Eestis on üks minu mõelest üks ägedamaid asju, mis Eestis üldse nagu peomaastikul on, no, või mingid festivalid või asjad, mis on juba ammu paika pandud, siis nagu ükskõik kui väsin ma olen või nagu ükskõik, mis meil seal friend groupis parasiku toimub, ma lähen nigui nii. Sellepärast, et see on nagu mõnes mõttes traditsioon, mõnes mõttes selline sotsiaalne nagu expectation, et me tahame neid mälestusi kogeda, me tahame seal olla ja see on minu mõelest täiega
okei. Okay. Nii et ühesõnaga, vahel mul meeldib auru välja lasta ja see puudutab ka mingeid väiksemaid siuksid istumisi, niisama olemisi sõpradega ja vahel nagu mingitel väga harvadel juhtudel on ka need reaalsed siuksid üritused, kus ma tean, et ma nagu tahan kohal olla, ma tahan neid mälestusi teha, sest ma räägin neist nagu terve üle endelu. Näiteks Beach Grind on sellest väga näide. Mul nagu endal oli oluline panna kirja need põhjused, miks minu jaoks ikkagi vahel pidutsemine või sõpradega koos hängimine, koos siis alkoholiga näiteks, loob minu jaoks mingit väärtust, sest ma korra tundsin rääst nii sitast ennast, sest nagu teate neid inimesi Instagramis, okei, noh, mitte, et nad ei eksisteeri Instagramis, aga inimesed, kes siis näiteks Instagramis jagavad, et nad on kas karsklased või et pidutsemine pole üldse nende jaoks või et nemad ikka suudavad pidutseda ilma alkoholita. Ma vaatan täiega alt ülesse. Nendel inimestele, sest ma ei ole ise kunagi selline olnud. Minu jaoks on väga raske olla peol, kus kõik teised inimesed on kas siis vähemal või suuremal määral alkoholi mõjual ja ma pean ennast kuidagi nagu nendega samale nii-öelda tasemele emotsionaalselt viima. See on minu jaoks väga raske ja üldiselt mul on väga hea nagu piiritunnetus alkoholiga. Ehk minu jaoks nagu see on vahel kergem võtta see mingi klaas, mingi üks kokteil selle asemel, et inimestega nagu terve õhtu teeselda, et jaa, minu jaoks on sama naljakas kõik, kui reaalselt tegelikult ei ole. Ühesõnaga, see nagu alkoholisuhe, ma puudutan seda korraks hiljem ka. Aga kuhu ma jäin oma jutuga? Et ma tunnen ennast sitasti, sest need inimesed siis on reaalselt nagu räägivad, kui hea, palju parem nende elu on ja kuidas nagu nemad ikka tunnevad rõõma hommikul vara rabas matkamisest. Ja siis seepärast mul oli nagu oluline korra läbi mõelda, et tead, see on täiesti okei, kui see ei ole süki inimene, mina ei ole süki inimene, ma olen noor 20-aastane, ma peaksingi süksid asju tegema. Aga no nüüd siia kõrvale siis need asjad, mida ma tegelikult üldse peol käimise juures ei salli, alustades purjus inimestega. Irooniline, sest ma just rääkisin, kuidas minu jaoks ikka on vahel vajalik, et me teeme väiksed kokteilid ja see lisab nagu, ta võib nii-öelda teha paremaks seda kogemust, mis juba nii kui nii oli tore, aga noh, ta võib siis veel toredam olla, aga reaalselt ma sain aru sellel Tartu vahu peal, kui väga ma ei salli inimesi, kes ei suuda alkoholiga piiri pidada ja kahjuks need inimesi reaalselt on liiga palju. Ma saan aru, et sõpruskonnad on erinevad. Kindlasti keegi teist kommenteerib, et Maria otsi uued sõbrad. Ma ei ütle, mu sõbrad on halvad inimesed ja ma ei ütle ka otseselt, et mul oleks väga palju lähedasi sõpru, kes nagu läheksid alkoholiga üle piiri ja vaata, piir on ka mõne jaoks erinev asi. Mõne jaoks üle piiri minek on alles see, kui ta mingi kaotab kõik oma asjad ära ja ei tea oma eesnime, aga no, minu jaoks üle piiri minek on juba see, kui sa väga enam ei saa nagu social cue aru, kuidas eesti keeles on. Nagu mingitest sotsiaalsetest märguannetest või normidest sai aru, sa võib olla karjud liiga kõvasti, mingit siukset, et minu jaoks juba on nagu eemale tõukavad. Ja ma sain reaalselt aru, et ma vihkan siuksid inimesi. Võib-olla saan ka mulle märk olla hoolikam tõesti, kellega ma peol käin, aga see oli selline hea arusam mulle endale eelkõige ka sellepärast, et hoida üleval seda motivatsiooni, et nii-öelda oma kummi lõdvaks ei lase ja ennast ei lase kuskil peol nagu siukse seisundisse minna, sest ma vihkan siuksed inimesi. Number 2. Ma vihkan seda, kuidas vahel see tundub nagu nii tagasi pöördumatu, kui sa oled teinud plaani minna peole. Palun öelge keegi, et te saate aru, mida ma mõtlen. See oleks umbes siuke olukord. Näiteks see Tartu on väga hea näide. Selleks, et minna Tartusse tudengi päevadele peole, sa oled planeerinud seda kuu aega ette. Kõik on võtnud nädalavahetuse vabaks. Minu mõelest see reeglina juhtubki just mingite üritustega. Või kasvi näiteks frat on ju, no ma usun, et te kõik teate fratti nagu need frati peod on ju, väga lahedad, minu lemmikud. Kui ma tean, et näiteks mingil kuupäeval toimub frat, kuhu ma väga tahan minna, ma olen nagu mitu nädalat selleks valmistunud. Mõnes mõttes see on nagu tore, ennast enne valmis panna ja sõpradega rääkida, valida outfitte, aga vaata, kui siis see päev jõuab kätte ja sul tegelikult on nagu mega sit olla, siis see tundub nii raske viimasel hetkel olla, mingi ei, ma siiski ei tule. Ja ma üritan sellest parem olla. Ma üritan aru saada, et kui ma tõesti olen väsinud, siis nagu ma teen kõigile teene sellega, kui ma reaalselt jään koju. Ja ma kuidagi olin ära unustanud selle, et seda saab teha, ma panen ennast treenima rohkem nii mõtlema, aga ma loodan, et te mõistate seda nagu, see on lihtsalt see tunne, et sa ei saa enam tagasi pöörduda, vahel see on ka mingi väikse peoga, et kõik on juba kokku leppinud, et me lähme, mis mõttes sa ei tule, aga nagu iga teise asjaga elus, kui sa mingi jääd haigeks või salame ei vaibi, siis minu mõelest ma kuidagi palju kergemini ütlen, et hei kuule, see ikka pole üldse mu teema praegu. Ja ometi, kui asi puudutab pidutsemist, siis järsku ma olen räigelt lukus ja mul on tunne, et ma ei saa enam tagasi enda oma otsusest.
kummaline. Ja kolmas asi on ilmselt halb seltskond. Noh, nagu ma ka sellest rääkisin, minu jaoks nagu ma ei viitsi rääkida inimestega, kes mind ei sümpatiseeri, eriti kui inimesed on purrus, nad nagu väga tihti lähevad emotsionaalsemaks ka ja kõike seda on ju. Ma arvan, et mul on ka nii kõrged standardid heale seltskonnale, sest ma lihtsalt olen õnnistatud niivõrd heade inimestega minu ümber, et ma ei viitsi kulutada minutitki seltskonnas, kus see ole nagu hea vibe. Ja ma usun, et te väga saate sellest aru. Ja isegi see hea seltskond ei ole ainult oluline selleks, et sul oleks hea vibe, aga just ka selleks, et kui asjad lähevad lappe, nagu minul seal Tartus juhtus, siis nagu Anna oli minuga ja nagu mitte ainult Anna, minu teised lähedsed inimest ka, aga lihtsalt Anna on alati muster näide ja nagu annate teate ka. Anna oli minuga seal nagu every minute ja oli kogu aeg mingi nii, kas sul on okei, kas ma saan kuidagi aidata, võtta seda, näed, lähme otsime istumiskoha, muidugi mine koju ja nagu checkin, isegi kui ma reaalselt nagu rejectisin tema seda lähenemist mulle nii väga, ma olin mingi, ma ei suuda suga rääkida, ma ei taha, siis nagu ta ei ole see, kes siis solvub või läheb minema ja mul on tunne, et isegi selles olukorras on veel olulisem, et sul oleks head inimesed, et sul oleks keegi, kes sinuga tuleb koju, kes ongi mingi jaja muidugi, me lähme koju. Et see on nagu hästi-hästi oluline ja võib nagu mõnikord mingist väga sitast olukorrast siin tegelikult päästa. Nii et ühesõnaga, need on nagu minu sellised deal breakerid, nagu make it or break it sellised nagu aspektid. Lisaks sellele on nagu minul isiklikult pidudel käimisega veel üks selline aspekt, mis nagu sellest ma ei hakka valetama, sellest on natuke kummaline rääkida ja see puudutab nagu nii-öelda neid kogemusi või kokkupuuteid inimestega, kes ongi kas seda podcasti kuulanud või teavad mind lihtsalt nagu minu tegemistes sotsiaalmeedias, mis nagu on absoluutselt igati äge ja ma räägin 90% neid interactioneid, mis mul on igapäeva elus, need on räigelt toredad ja ma olen väga palju ka kusjuures nagu inimestega kohtunud kuskil pidudel nii, et me satume rääkima, nad algus on mingi, ma ei tahanud üldse sind segada. Ja näiteks, kui sa juba alustad oma juttu selle noodiga, siis nagu sa ei saa mind absoluutselt segada. Hallo, see on kõige nagu suurem kompliment minu jaoks üldse, kui keegi on mu asju vaadanud, kui keegi nagu elab mulle kaasa. Aga teate, mis te isegi ei kujuta, et kui üle piiri mõned inimesed võivad purjus peaga minna. Ja inimestel, nagu ma ütlesin, vahel kaob ära see arusaam nagu sotsiaalsetest nagu normidest. Ja mõned inimesed nagu kas karjuvad või peatavad nagu mu mingi tervet seltskonda. Nagu igasuguseid hullusid asju on läbi aastate juhtunud ja ma ei ole siin, et neid mingi nüüd detailselt teile rääkida ja mingi hullult kurb sellepärast olla, mis ma saan aru, see kõik käib asjaga kaasas ja ma olen sellest nagu väga teadlik, aga see kuidagi lisab alati sellise uue layeri ja vahel ma tunnen, et isegi kui potentsiaalselt inimene on väga heade kavatsustega, siis ma olen see, kes peol kogemata võib su eest reaalselt ära joosta, sest mul on nagu nii tugev refleks mitte rääkida uute inimestega peol, kui see just ei ole nagu läbi kellegi tuttava või selline väga normaalne interaction. Kohe kui ma näen kedagi, kes tundub liiga purus, ma jooksen teisele poole klubilis, et see on nagu väga tavaline praktika mu jaoks. Nii et see on ka see põhjus, miks nagu need suuremad peod võtavad minust vahel nii palju ja reaalselt, kui ma Tartus koju jõudsin, siis ma ütlesin nagu nii kurjasi asju endale. Ma olin mingi, see on kõik sinu süü, sul isegi ole õigust nutta sellise asja peale, sa oled kõik selle endale nagu tekitanud, mis mingil viisil on ka ju tõde tegelikult, aga ma kuidagi sain aru, et esiteks see ei ole minu suhtes aus olla nii kuri endaga. See, millised on minu kokkupuuted inimestega avalikel pidudel, ei ole seotud sellega nagu minu egoga või kui väga nagu, mul on tunne, et vahel, kui sellest räägitakse, siis kohe öeldakse, et see inimene arvab endast nii hästi. Sellest seotud sellega, see on reaalselt minu reaalsus. Ükskõik, kes on minuga koos peol käinud, võib teile kinnitada, et see ei ole asi, mida ma nagu mõtlen välja. Vaata, mingit asjadega sa juba hakkad ennast veenma, et kurat, kas ma mõtlen üle ja mõtlen välja, ei, ma tean, et see on tegelikult tõsi. Ja sellepärast ka nagu need mõned peod, mis on suuremad, nad võtavad tüki. Ja siis ma tundsingi, et tead, mis Maria, sa pead nüüd natukene mõtlema selle üle. Võib-olla ka muutma enda mindseti, et kuidagi ma ise sain ka aru, et ma pean saama ühendust oma selle suvise alteregoga, sest ma mäletan nagu beach grindi üli hästi ja beach grindil oli reaalselt eelmisel suvel süüka olukord, et nagu mingi paari tunnine lõikali, kus me seisime ühes kohas ja iga viie minuti tagant tuli keegi mööda, kes mind või kedagi mu sõpradest teadis. Ja seal oli nii minu tuttava, et seal oli täiesti võõrad inimesi, kes lihtsalt tulid nagu et chatida. Ja see oli väga lahe ja siis see ei tekita mulle stressi. Nii et küsimus on ikkagi mu mindsetis, kui ma hetkel kõva häälega mõtlen. Aga ühesõnaga, see selleks. Tahtsin seda osa ka võib-olla natukene teile jagada. Lihtsalt ka, et teil oleks kergem mind mõista, kui te mind kogemata näete kuskil peol teie eest ära jooksmas. Asi pole teis, it's not you, it's me. I'm the problem, it's me. Rääkides erinevat tüüpi inimestest peol, noh, nagu ma rääkisin, on inimesed, kes nagu no, alkoholi suhtes, kes nagu lähevad üle piiri ja kaotavad kuidagi aru saama mingitest normidest. Ja see on inimesed, kes nagu oskavad piiri pidada. Minu mõelest nagu teine selline
hea erinevus, mida on alati nii huvitav jälgida, on vallalised versus suhtes inimesed peal. Nagu vallalised inimesed reeglina stereotüüpsed on sellised suhtlusaldimad, nad on nagu the crazy people selles seltskonnas. Nad on valmis tegema kõike, nad reeglina kohtuvad mingi 10 miljoni uue inimesega ühe õhtu jooksul. Ma olen olnud seal äärmuses ja siis on nagu stereotüüpsed jällegi, inimesed on erinevad, aga nagu reeglina need suhtes inimesed, kes nagu kas käivad koos kuskil peol, nad on pigem sellised rahulikumad, nad võivad olla kandsid väga lõbusad, aga nad on nagu laid back. Neil ei ole niivõrd nagu kuidagi vajadust, noh, nii palju suhelda või... Ja see on kõik okei nagu. Need ongi, need on kaks täitsa erinevad inimtüüpi, mina olen olnud mõlemas äärmuses ja minu jaoks isegi ma ei pea olema suhtes, et olla seal kuidagi... Okei, tegelikult never mind, ma pean olema suhtes, ma ikka päris niisama nagu väga igavaks ei muutu. Ma reeglina muutun peol, no nii-öelda jutumärkides igavaks siis, kui mul kuidagi ei ole motivatsiooni. Ja mul tavaliselt ei ole motivatsiooni siis, kui mul juba on keegi, kellega kodus suhelda. Aga rest minus selle, nagu ma mäletan üli hästi eelmise suve lõpus ka, kui ma olingi veel vallaline, aga ma olin oma siukse nagu crazy aja juba läbi teinud ja ma olen üli heas kohas ise endaga, kus kui ma olin ka kuskil peol, ma tundsin täiega, et ma saan nagu, ma olin hästi kindel endas, ma sain ise enda peale kuidagi loota ja peol on nii lihtne olla ka nagu survestatud teistest inimestest ja tol hetkel mind aitas nii väga see, et ma olingi seal ainult ise enda pärast, ma tegin ainult neid asju, mida mina tahtsin teha ja ma lähtusin ainult oma enda vajadustest ja reaalselt see on täpselt see energia, mida mina tahan sellel suvel nagu uuesti üles leida. Esiteks talvel nii kui nii, nagu sa väga ei käi kuskil peol, suvel on nii kui nii elu ju ilusam ja parem, nagu me teame. Ja seal Tartus ma sain aru, et mul on vaja enda mindseti täitsa kuidagi ümber sõnastada, selleks, et ma selle suve üle elaksin. Ma usun, et nagu väga paljud teist saavad minuga samastuda ükskõik kas selle nurga alt, et sul on tihti lihtsalt mingi ärevus peole minnes, eriti kui sa kohtad mingeid uusi inimesi. Võib-olla sa oled seda tüüpi inimene nagu mina, et sa veits nagu klammertud inimeste külge ka peol. Ükskõik kas see on su partner või see on su sõbranna, kellega sa peole lähed, aga reaalselt, kui ma mäletan nii hästi, see on kõige vabastavam tunne üldse, kui sa reaalselt käidki nendel sotsiaalsetel üritustel või pidudel nagu puhtalt lähtudes omaenda vajadustest. Ja kui ma oleks lähtunud omaenda vajadustest seal Tartus, siis ma tõenäoliselt ei oleks läinud sinna vahu peale. Ma tõenäoliselt oleks läinud koju või ma oleksin seal vahu peal olnud pigem siukse nagu puhand jalga natuke rohkem, mitte nii muretsend sellepärast, kas nagu keegi tuleb minuga rääkima või keegi ei tule või kas ma näen oma mingeid tuttavaid, keda ma ei taha näha või ma ei näe. Et ma oleksin nagu selle kohapealt palju rahulikumalt võtnud. Nii et see on see energia, mida mina selleks suveks endast välja proovin, või no ühesõnaga, saad aru, mida ma mõtlen, ma nüüd läksin lappe omadega, üritan seda energiat endas üles leida. Nii palju minu filosoofiast seoses pidutsemisega. Kui sulles selline nagu päris värskendav olla ka peol, nii et ma kuidagi mõtisklesin rohkem, ma jälgisin erinevaid inimtüüpe, ma tundsin ennast nagu Emma Chamberlain, kes alati minu mõnest ka teeb seda, et analüüsib teegi inimeste käitumist, see oli päris põnev. Ma otsustasin peale seda Tartus käiku, et ma pean endale tegema ka parema nii-öelda mängukava nendeks olukordadeks, kui asjad niimoodi natukene lappe lähevad, mida ma olen täiesti kindel juhtub veel. Ma olen kindel, et sinul on seda juhtunud või juhtub seda veel tulevikus. Vahel on ka hea neid asju lihtsalt arutada, ma ei ole jõudnud Annaga. Ei tegelikult ma arutasin Annaga päris palju ka seda. Tavaliselt igas juba olukord, nagu ma pean selle oma ühega oma parimatest sõbrannadest läbi arutama ja siis ma saan selle nagu nii-öelda rahusarhiivi ära panna. Ja täna ma tunnen, et teie olite mu need parimad sõbrannad, kellega ma kogu seda Tartu olukorda sain läbi arutada. Ja asetades olles selle nüüd läbi mõelnud, siis ma olen väga elevil suve pärast. Ja mul on tunne, et ma nagu lähengi väga hea energiaga sellele suvele vastu ja mu eesmärk on tõesti nagu ainult käia väljas või nende inimestega nendes olukordades, kus see servib kõige rohkem minu enda vajadusi, ehk siis nagu täidab minu kappi. Sest minu mõelest sellest ei räägita üldse, kui palju nagu me nii-öelda käime sotsiaalse surve pärast peal või sotsiaalse surve pärast joome või mis iganes. Sellepärast, et teised inimesed teevad ja ma arvan, et on aeg nihutada oma mõtteviisi ja hakata nagu tegema asju ainult selle järgi, mida sina reaalselt kõige rohkem tahad. Ja loodetavasti ka su sõbrad toetavad seda ja kui ei, siis ei ole hullu. Ma olen täiesti kindel, et sa leiad need inimesed enda elus. Ma nüüd olen natuke rändama läinud oma jutuga. Jätka alla kommentaaridesse oma mingeid põhimõtteid seoses pidutsemisega, kas sul on mingid kindlad sellised nii-öelda make it or break it aspektid, mingid asjad, mis nagu kindlasti sind viivad peale või mingid asjad, mis sulle nagu absoluutselt meeldi või üldse, kas te nagu nõustute mingid asjadega, mis ma ütlesin või mitte. See on põnev teema, mille üle arutleda ja selle üle ka väga palju ei räägita. Noh, tavaliselt inimestele meeldib teisalda sotsiaalmeedias, et nemad ei tegele selliste pahedega, aga ma loodan, et sellest nagu avatult rääkimine. Võib-olla pani sul ka mõtte voolama või vähemalt, ma ei tea, saate sõbrannaga arutada või mis iganes. Minul on tänaseks mõtted otsa saanud. Ma filmin
nägin ka seda ette hetkel. Kui te seda kuulate, siis ma tõenäoliselt olen just reisilt tagasi tulnud, aga reaalajas ma olen sinna kohe minemas ja ma olen täiega läbil, et oma ajusid juba tuulutada ka seal korralikult. Maiku hakkab lõppema, ehk meil hakkab nii-öelda see kevad blokk siin podcastis otsa saama. Ma olen täiega elevil suve pärast ja ma täiega tahaksin kuulda teie mõtteid seoses sellega, mida te suvel tahaksite kuulda või näha. Ma olen kindlalt võtnud plaani just ka selle võib-olla. Ma tean, et teie seas on palju, kes mind kuulavad ka ainult kõrvaklappidest ja mul on nagu kindel plaan seda nii-öelda suunda veel paremaks arendada. Nii et kui teil on mõtteid, palun andke teada. Ma olen väga avatud igasugusele tagasisidele ja ka väga elevil suve pärast. Hetkel plaani mingit pikka pausi teha ei ole, nii et kõik peaks sujuma hästi. Olge tublid, kuuleme teiega, ma täpselt ei mäleta, kas järgmisel nädalal või nädal peale seda, aga igal juhul olema varsti tagasi. Olge tublid, tšau!